no ghe n'era mai. Che belo. Ma perché abandono? È un pericolo qua che può essere. Tutti qua.